Ҡоншаҡ районының Солтан ауылында тыуып үҫкән милләттәшебеҙ үҙ көсө менән тыуған йортон яңыртырға булған. Ул ғына ла түгел, күршенекен дә, тотош урамдыҡын да һәм хатта тотош ауылды ҡайтанан тергеҙергә тотонған. Институтта уҡыған ваҡытта ла Питерҙә бөтәбеҙгә лә бүләктәр биреп ятты. Мына шундай бала булды ул. Ауыл Силәбе ҡалаһынан 77 саҡрым алыҫлыҡтағы Һағышты күле буйында урынлашҡан. Һуңғы йылдарҙа ул бөлгөнлөк хәленә төштө. Быйыл, ниһайәт, ауыл яңыса тормош менән йәшәй башланы. Санкт-Петербург ҡалаһында йәшәүсе эшҡыуар Камил Хәйруллин тыуған төйәген тергеҙә башлай. Милләттәшебеҙ Силәбенең Солтан ауылында тыуып үҫкән. Әрмелә хеҙмәт итеп ҡайтҡандан һуң ул саҡтағы Ленинград ҡалаһында төпләнеп ҡала. Энем миңә 165 мең аҡса ебәреп, мин бөтөн ҡалала шул еп, өҫтәлдәр, дивандар, коверҙар, уйынсыҡтар, ҡашыҡ, посуда ейеп, бөтөрә шул садикка алып барып бирҙе. Эшҡыуар быға тиклем дә ауылдаштарына мөмкин тиклем ярҙам күрһәткән. Ә инде тыуған ауылын тергеҙеү идеяһын ул быйыл яҙ тормошҡа ашырырға тотонған. Сәхрәгөл Ғатауллина бер тыуған ҡустыһының бындай аҙымын бик хуплап ҡабул итә. Камил Хәйруллин үҙ алдына 2028 йылға тиклем Солтан ауылын танымаҫлыҡ итеү үҙгәртеү бурысын ҡуя. Эш урындары булдырырлыҡ 2 тиҫтәләп эре хужалыҡты йәлеп итеү шуларҙың береһе. Башланғысҡа нигеҙ һалынған да инде. Ауылда сыр етештереү тармағы йәйелгән. Тиҙҙән был продукцияға сертификат алынғас, уларҙы кибет кәштәләрендә лә күрергә мөмкин буласаҡ. Килгән һайын эсе боша, тәтәй, бөтөн баҡсалар ята, һөрөлмәгән, бөтә үлән-үҫә, шул тиклем, был донъяла мин 2 йәшәмәйем тине лә, тәтәй, мин менә ауылға булышаһым килә, шул тиклем менә эшмәкәр кешеләр бар бит беҙҙең, шуларҙы күтәрәһем килә. Ярты йыл эсендә ҡалҡҡан яңы йорттар ҙа тап ауыл хужалығын күтәрер ҙә йәштәр өсөн төҙөлгән. Әлеге ваҡытта улар өсәү, планда тағы ла бар. Бары тик ҡайтыусыһы ғына булһын. Камил Хәйруллин уларға ярҙам итергә әҙер. Бының өсөн экранда күрһәтелгән номер буйынса шылтыратығыҙ.